Nifatin in RVA thlarau thazaang laknak in thazaang a rak laktu dawtmi nulepa unau vialte hna, Bawipa Pathian nih thluachuah in pe hna seh tiin a voikhatnak bik ah nan caah thlacam ka duh. I zarhkel zarh ruknak kan phan ṭhan cang hna. Nihin ni i kan ruah hnga dingmi cathiang a voikhatnak Baibal kan relmi cu Ecclesiasticus a ngan 15 a hme 16 in 21 chung a si. A hme 16 ah zeitindah kan hmuh tiah cun Bawipa Pathian i a cawnpiaknak a nawlbia kha zulh duh le zulh duh lonak lungthin cu nangmah nawl a si ko timi kha a si. I Pathian cawnpiaknak, Pathian duhning zulh le zulh lo kha kanmah he kan i saing timi kha a chim duhnak a si. I i thim khawhnak nawl Bawipa nih a kan pek tinak zong a si. Nihin kan relmi Salm a ngan 119 a hme pakhat ah nolhnak ah khan Bawipa nawlbia a zulmi cu milunglawm an si tiah a ti. Milunglawm si kan duh si ahcun Bawipa nawlbia zulh ding kha kan rian a si. Lunglawmhnak taktak ngeih kan duh si ahcun Bawipa nawlbia kha kan zulh ding a si. Milunglawm kan si duh lo si ahcun a nawlbia zulh lo in um ding kha a si ko. I kha nawlbia zulh ding cu kanmah kan i thim khawh hnga dingmi kanmah he ai saimi a si. Nihin kan relmi thawngṭha bia a ngan panga a hme 17 in 37 kan zoh tik zongah Bawipa nih Moses nawlbia hna kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra tiah a ti. Hrawh awk si lo, tlinter awk tu ah ka ra tiah a ti. I cu cawnpiaknak cu Moses nih khuazei in dah a hmuh? Pathian sinin a cohlanmi, Pathian sinin a rami nawlbia hna kha an si. Lai va nawng hlah u tiah nawlbia nih a ti. Cucu Bawipa nih hrawh dingah ka ra lo tiah a ti. Pathian nih lai va nawng hlah a kan ti ahcun nawn loin um ding a si. Nu le pa sualnak va tuah hlah tiah a ti. Bawipa nih nu le pa sualnak tuah hlah a ti ahcun kan tuah lo ding, kan hrial ding kha a si. I Bawipa nih cun thimnak a chia a ṭha i thim khawhnak nawl a kan pek. Thil ṭha maw ka tuah lai, thil ṭhalo dah ka tuah lai timi kha kanmah pakhat cio i kan i thim khawhmi lam a si. Cusicaah Salm kan relmi ah khan Bawipa nawlbia a zulmi cu milunglawm an si tiah ti tikah lai a nawngmi pa zeitik hmanh ah ai lawm lai lo, a lung aa nuam lai lo. Amah ruangah midang hna an mitthli a tla, ngaihchia in an um. Midang mitthli tlak, ngaihchiat, lungkuai an si tikah aa lawmmi hi zeitik hmanh ah punghman minung an si lo. Cun nu le pa sualnak tuah hlah a ti tikah Matthai a ngan panga a hme 27 ah nu le pa sualnak tuah hlah a ti tikah mi fanu mi fapa va tlaih hrem va hrem kha a tuahtu pa a tuahtu nu a lung ai lawm lai lo. Zeicahtiah teinak he nehsawhnak lungthin he va tuah a si caah a si. I ṭhatlonak tuah nih zeitik hmanh ah lawmhnak a kan pe kho lo. Dawtmi unau hna, kan Cathiang nih thil ṭha, thil hmaan, thil dik, lunglawmhnak thil a chuahtertu hna kha tuah ding lawnglawng in a kan forhfial i a kan cawnpiakmi cu a si. Phungthluk bia a ngan paruk, a hme 16 in 19 kan zoh tikah Bawipa nih a huatmi thil paruk a um tiah a ti. A fihmi thil pasarih an um: phorhlawtnak mit, lihchim hmangmi lei, a sual lomi thisen chuahtu kut, ṭhatlonak khua a khangtu lungthin, ṭhatlonak lei i khulrang in a tlimi ke, lih a chim lengmangmi tette le u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu, tiah phungthluk bia a ngan paruk a hme 16 in 19 a ti. I hi thil hna hi Bawipa Pathian nih a huatmi le a fihmi an si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin kan relmi thawngṭha bia chung zongah cuti ṭhiamṭhiam cun a kan cawnpiakmi cu a si. Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah ka ra lo, tlinter awk tu ah ka ra, tiah a ti. Pathian sinin a rami biathiang, Pathian sinin an cohlanmi nawlbia kha hrawh awkah a ra lo. Minung hna kan thlarau ca seh, kan taksa kan nunnak ca seh, ṭhatnak a chuahtertu cawnpiaknak nawlbia an si caah hi thil ṭha hna nan i thim a si ahcun nan nung lai, nan i lawm lai. Hi thil ṭha hna i thim loin chiatnak nan i thim, Pathian nih a fihmi, a huatmi sualnak hna kha nan i thim si ahcun thihnak a si timi kha nihin ni kan Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah unau hna, kan nunnak ah Bawipa nih a chia a ṭha i thimnak nawl a kan pek. Thil ṭha maw nai thim lai, thil ṭhalo dah? Hrawktu maw na si lai, a remhtu le a chaantu dah na si lai? Dawtmi hna, ruat cio hna u sih. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.